Okei. Nii, mutta mul on mingi suuke sissejuhatus. No tei rahulikult sama sissejuhatus. Tere Jaan Tootsen. Tere. Mis puutub raadio tegemisse, siis te olete minu jaoks nagu ebajumal. Et see on mu aukartus teie ees kui piiritu, aga kuivõrd ma olen selline kasvatamatu nolk, siis ehk me võiksime keelevääratuste vältimiseks teine teist siiski sinatada. Väga hea muidugi. Sinu värske film Uus maailm on teenitult saanud väga palju tähelepanu. Nüüd ma teen ettepaneku, et me ei hakka filmi saamislooga seotud asjaolus enam kordama, vaid püüaksime sinu poolt juba öeldud filmi taustal reflekteerida ja esitada mõned tõlgendavad teesid, mida ma palun sul kommenteerida. Et sa oled erinevates intervjuudes rõhutanud, et Uus maailm ei ole kogukonna film. Samas lased sa filmil esmapilgul just taolisena paista. Kõigepealt filmi pealkiri ise Uus maailm, mida ma saan aru, sa kasutad kujundina, aga kui see ei viita konkreetsele linnajaole, siis paratamatult viitab see utoopia ehitamisele. Et ausalt öeldes ei saa ma aru, mida tähendab Sirbis Jürgen Roostele antud usutluses kõlanud retooriline küsimus, et kes ei tahaks sellise pealkirjaga filmi teha. Ja edasi, see algabki nagu kogukonna film, aga pööre tekib üsna ootamatult. Et miks algab film nagu kogukonna film, kui sa ei tahtnud teha kogukonna filmi? See, ma arvan, et hästi palju on ka seda, et see 5 aastat on ju nii pikk aeg, et... Noh, et elu muutubki vahepeal. Või noh, nii palju on visatud nalja selle dokfilmi stsenaariumi üle, eks? Et noh, see on see asi, mida sa ei saagi kuidagi ette näha. Aga ma võin tõesti öelda, et kõigepealt ma läksingi heas usus tegema filmi sellisest värske kogukonna loomisest. Ma ei taha öelda nüüd, et see oleks nagu eelduselt nagu paraadportree uue maailma seltsist või noh, ütleme paelus mingisugune. Aga siis see sama... aktivismi teema või noh, et eestlased ei tule ju kunagi tänavale või ei nõua mingisugust asja, aga et ütleme samade prussaka või poiste puhul oli tunda seda, et noh, nad on nagu mingisuguse teise veregruppiga või et neil on mõtteid ja samas noh, neil on sellest nagu kuraasiga mingid asjad nagu ära teha. Aga ma ei oleks tõesti eluski osanud arvata, et see film läheb nagu minu jaoks palju huvitavamaks. Ja palju olulisemaks kui see aktivismi teema. Et see sama, et no vaata, ma inimesena ka püüan üsta puha kõike, mida ma teen. Vabandust korraks. Nii, vabandust. Ma lülitsen täitsa välja kohe. Et siis on sellega jokk. Aga see, kui saad samast kohast edasi minna. Et see sama film... Kogu see kodanikuühiskonna teema on seal ka olemas, eks ju, loomulikult. Ja see sama, et kuidas nii-öelda noored maailma muutid. Vahepeal kunagi käis isegi kõnelus Arte ootas sellist filmi, nagu et film noortest maailma muutitest. Mis on hästi kift, eks ju, et on kohe olemas teile selline sari. Aga minu mõttes see aktivismi ja maailma muutmise film on... Just nagu sa ütled, et tegelikult sa võidki saada nii-öelda tillist tõmmatud, kui sa vaatad esimesed 15 minutit või 20 minutit, mõtled ka toot, et mis nüüd siis nüüd peale hakkab kogu selle värgiga. Aga et ma olenki alati, just kõik, mida ma teen, ma katsun nii-öelda teha nii, et sellest oleks ka nagu üldinimlikult kuidagi kasu või et just puha, mis teemat nagu käsitada, et seal peaks olema... Juures nii kõige paremas mõttes mingisugune igavikuline mõõde või et lihtsalt sellist nagu sotsiaalpoliitikast teha filmi, et see ei köidaks midagi. Et selles kontekstis minu jaoks see igavikulise mõõde on see sama inimeseks olemine või inimeseks kasvamine. Et kui sa jälgid väga lähedalt ühe gruppi tegevust ja see on tõesti universaalne asja, et ükskõik mida nad teevad. Üksta puha, kas oleks olnud mingisugune juuksurite äri või tekstiili töökoda või ma ei tea, mida iganes, klooster näiteks, kus elavad nunnad koos. Et huvitav on jälgida just seda
ühise asja ajamist, mida me noh, inimestena, sotsiaalselt olenditena peame suhtlema üksteisega. Kuidas see käib, eks ju? Ja kuidas see muutub aja jooksul? Ja kuidas need inimesed muutuvad? Ja siin selle muutumise puhul ei ole ju ka seda, et kas see on nüüd positiivne muutus ja negatiivne muutus. Et see ei saa aga niimoodi öelda. Et igas muutumises võib selles spektri osas olla nagu mõlemad asjad sees, eks ju? Muutumine võib olla ju etableerumine või selline, noh. Noh, ma olen alati, see, mulle see näide meedib lihtsalt, et lapsena see kivinõid laste lavastus. Ma seal olen liiga noor, sa võib-olla ei mäleta seda, aga see on väga semiootiline näide. Nimelt kivinõid pani kivivalvur Ropkale märgi rinda, tunnustas teda ja noh, ühesõnaga siis Ropka oli õnnelik. Teatud aja väga pikalt. Et selles mõttes, et natuke on see küsimus ka, et kuidas nagu noh, sellise klassikalisel triksteril või noh, ma arvan, et Erko ikkagi on nagu klassikaline kultuuriheeros. Muideks vaata, täpne triksteri definitsioon on väga äge. See annab, mis on märka tõi seal Ekspressis välja selle. See on nelja lauseline, aga see on üsnagi noh, täiesti kummaline on see, et aga sa võtad nii-öelda õõessist või võõrsõnade leksikonist välja tähise nimega trikster ja sa saadki Erko Valgu lühiportree. Et see on täitsa olemas. Okay, aga sisuliselt on mul siiski õigus, kui ma ütlen, et sa ütleme, selle filmi tegemise protsessis sattusid sellisesse no, kergelt skisofreensesse olukorda, et kus sa ühelt poolt filmisid dokumentaalfilmi, aga teiselt poolt nagu monteerima asudes sattusid monteerima draamat. See on üldse huvitav, et kus on nagu see toki tõde. No, tohutult põnev, keegi võiks teha konverentsi sel teemal, et tok, film ja tõde. Et see on no, ikkagi see, et on ju nagu tegu autori filmiga, ükskõik mida sa teed. Ja see on ka see vana näide, et isegi, ma ei tea, selve kaupluse turvakaamera ei ole objektiivne tõde, sellepärast, et turvamees on selle juba pannud nii-öelda režissööri pilguga teatud, ma ei tea, kas alkoholi või lihaleti peale hakkama. Et siin ka, et no, minu jaoks oli hämmastav see õnnelikkuse hämmastusega, et rääkides no, peategelastega. No, ka neilt on küsitud, et kas see film on adekvaatne, eks ju, teades, kui pöörased asjad seal juhtuvad ja mis, no, millised tõusud ja kaared ja asjad seal on. Et siis no, nemad ise ütlesid, et see on adekvaatne, aga no, et see on üks osa nagu tõest või mis on paratamatu. Aga selle no, materjali või selle minu vaate hulgas, et ta ikkagi moodustab nagu no, tõe ka nende, no, nende peategelaste jaoks. Aga no, siin kohal no, võiks no, pikalt rääkida tunde ja tunde veel iseloomustada erinevaid tegelasi ja rääkida, et filmis võib teatud kohtade seada nagu vale mulje või... Aga no, ma arvan, et see on ka täpselt ka seda filmi vaatavad inimesed nii nagu nende süda neile seda näitab. Et kes saab nii ja kes saab teistmoodi. Kes armastab peategelast, kes vihkab peategelast. Aga film on ikka üks see sama. Et kus see tuleb siis see? Okei, okay, aga nüüd suhteteemad oli jätkates, siis sul see filmist tegelikult nagu selgubki, et see seltsimaja projekt läheb põhja mitte nii-öelda tegemata aruandluse pärast või ametivõimude hoolimatuse tõttu, vaid sellist isiklike suhete lagunemise tõttu. Et rääkides nüüd sellest dokumentaalfilmi tõest, siis kui objektiivseks sa ise püüdes oma filmi kõrvalt vaadata, aga samas olles no, reaalselt toimunud ikkagi väga hästi kursis, et kui reaalseks sa seda filmi lahendit pead? Ma küsin seda sellepärast, et Jürgen Rooste on selles Sirbi küsimustes ikka rõhub kogu aeg selle keskvõimu hoolimatluse peale. Milleks sinu film minu arvates nagu sest alust ei anna, et okei, okay, ühelt poolt see ordine rinda panemine, et noh, seda on seal setimaja puhul tunda, et nad saavad nagu selle tunnustuse, aga ma ei tea, olles ise ka paar linnalt mingit siukest paperit saanud, siis astus see nagu mind küll kuidagi oluliselt nagu mõjutanud ei ole, et kui objektiivseks sa ise seda lahendit pead, mille sa selle filmi käigus lood. See on hea küsimus. No, samas ütleme, et ei taha nagu ka filmi ära seletada. Või, no, et samas, no, kui see ilmub, eks, et siis võib-olla on no, loodus, et inimesed on juba näinud, eks, et siis on nagu lihtsam rääkida.
aga tean ma isegi, ma ei oskagi noh, nii täpselt öelda, et noh, selge on see, et, et need, kes seda filmi on näinud, et, et kuigi see, ka see suhtedraama ja need asjad on seal ilusti noh, sees, et ikkagi noh, kõik räägivad sellest, et noh, kuni selleni välja, et inimesed on öelnud, et oleks ma teadud, et neil nii raske on, eks, et ma oleks kuidagi selle raha leidnud või noh, et, et see sama, et inimene on nagu filmi ära vaadanud, et tal krõpistab taskus eurosid, et noh, et kus on see purk, eks, et kus ma saaks seltsimaja toetuseks anda. Ja ma arvan, et see on niivõrd noh, hägus loogiliselt kuidagi läbi, üksteisest nagu läbi põimunud, et noh, kindlasti seal on sees see, noh, omavaheliste suhete osa selles ja kindlasti seal on nagu erinevate karakterite noh, teatud hetkel käitumine või noh, kas või see sama, et noh, minu küsimus on see, et kas ikkagi seltsimaja nimel nagu mingil hetkel noh, kas ikkagi pingutati nagu kõigest väest või noh, et see sama noh, see küsimus jääb, eks, et, et kindlasti ma olen paljudega nõus, kes ütlevad, et kes süüdistavad nagu, ütleme, linnavalitsust ja riiki, mis on täiesti õige, et kui niivõrd äge asi on püsti pandud, no täiesti fenomenaalne asi oli see uue maailma seltsimaja nagu, no nii-öelda märgiliselt, et jumala eest see 3 miljonit, no see on täiesti peen raha mingisugusel linnal või, või mingisugusel riigil, noh, kui miljardid läheb siia ja sinna, ja samas oleks olnud üks noh, nii-öelda majakas, kes et Tallinnat püsti panna. Et, et siin ma nagu süüdistan ise ka seda nii-öelda võimu. Noh, et linn oleks võinud astuda selle suure sammu. Noh, et sinna kapsale on mõtet ju sitta visata, eks, et mis kasvab. Aga samas on, noh, Jaak Johanssoniga me oleme ka seda arutanud, et, et see on kii niimoodi, et ega noh, siin tekibki 3 punkti, et, et miks siis ikkagi ei toetata. Et kas ikkagi, noh, nii-öelda, kas ikkagi linn tahab, et midagi pöörast ja vägevat sünniks selle linna piirides? Ma olen nagu naiivne, aga mina näen siin jälle seda sellist nagu bürokraatia vallive. Et, et see on see, noh, mis on bürokraatia funktsioon või, või, või üks teema, mida, mida sinu film võibolla kui tuleks võibolla eraldi nagu korra selle keskvõimu näitamise juurde filmis, aga ennem, et see bürokraatia osa on su filmis üsna vähene või et see bürokraatiat on su filmis tunda ainult läbi selle, kui Erko üritab teha aruannet ja see on ikka nagu õudne ja ta see aru, miks seda vaja on. Aga võt, mulle tundub, et su film aga selles mõttes selle bürokraatia positiivse külle jätab näitamata, et see bürokraatia kaitseb või mingis mõttes nagu võimaldab sellisel anarhistlikul liikumisel suhestuda nagu kuidagi keskvõimuga. Et keskvõim põhimõtteliselt rahastab anarhiste. Ja mulle tundub, et see on võimalik ainult läbi selle nagu bürokraatia kaitseva valli või läbi selle, et linnaametnik ei võta seda nagu isiklikult. Et, noh, et kui kuskil transportiametis võetakse isiklikult seda, et mingid kuridi vandaalid joonistasid sebrad tänavale ja nüüd selle tõttu hakkavad kogu linna osa boikoteerima, siis noh, see on kahtuvalt väga halb käik. Ja mulle tundub, et selline noh, raske kõige taandamine sellele Exceli tabelile, raske, et me räme kõige taandamine Exceli tabelile, et see nagu mingis mõttes välistab selle, et see linnaametnik kuidagi isiklikult peaks suhestuma sellega, et tal oleks põhjust seda tegevust isiklikult võtta. Samas, sul on nagu õigus, et see tähendab seda, et linnaametnik tegelikult ei tea, mis toimub ja seda ka ei huvita, mis tegelikult nii-öelda toimub. Et selles mõttes, et on selline äge asi, aga mulle tundub, et ametniku lihtsalt ei, noh, tõesti suhestu sellega mitte kuidagi, et teda ei huvita. Et noh, et ühel poolt on see on see tingitud sellest bürokraatiast, mis hoiabki ära võimaluse ta üldse suhestuda või ta ei anda põhjustki suhestuda, aga teiselt poolt, noh, ma näen sellest ka mingit praktilist funktsiooni selle bürokraatiale, et ta nagu, noh, nagu võimaldab siiski, kui bürokraatia omaks võtta, siiski nagu midagi ajada. Aga siit tulenevalt mul olekski nagu selline üks aspekt, mis puudutab seda, mida sa filmis näitad või mida seal nagu on, mida seal ei ole. Et sa ei teinud kogukonna filmi, eks sa tegid rohujuure tasandi sa ei teinud küll kogukonna filmi, aga selline see kogukonna arendamise püüe on filmis sellise keskse teemana siiski nagu sees. Et see on ikkagi see, miks nad seda just kui teevad. Ja seda teemat käsitledes, kui ma filmi vaatama läksin, siis on kohe ootuspärane eeldada sellist konflikti selle omaalgatusliku ettevõtmise ja keskvõimu vahel. Aga sinu filmis näeme seda konflikti väga vähe ja see sundis mind filmi esmavaatlusel kohe sellisel reserveeritud positsioonile asuma.
ja siin erapooletuses kahtlustama näiteks on. Sest kohe filmi alguses sa näitad sellised linnavalitsusega kohtumist, on ju, kus on selline suurepärane stseen, kus ametnikud istuvad käed ristis sellised plaseeruvad nägudega. Et noh, tõeliselt, see on väga ilus. Aga samas mulle tundub, et selle stseeni puhul on nende ametnike poolt võrdlemisi nagu konkreetselt tegemist kaamera käitumisega. Et vähemalt mulle tundub, et nad on nagu häiritud sellest, et kaamera on kohal, et ma ei saa rahust tukkuda, et pean tegema nägu, et ma kuulan ja olen muidu tubli, eks ole. Samas sa oled mitmel pool viidanud, et sul materjali hulk, mis selle võtete jooksul, selle 5 aasta jooksul tekis, on väga suur ja see võimaldus sul teha sellise montaaži, kus see kaamera kohalolu sisuliselt ei ole tunta. Samas selle on üks selline stseen, kus näidatakse linnavalitsust, näidatakse nagu nii vähe ja nüüd näidatakse veel nagu sellises vormis ka. Eks? Et siit mul tuleb küsimus, et miks sa valiksid nende ametnike kujutamiseks just taulise stseeni? Et mulle tundub, ja see ei ole mitte etteheide, vaid selline küsimus süseelise valikute järele, et sa ei käsitle ametnike seal filmis nagu inimestena. Ja selles mõttes, et see film räägib inimeste vahelistest suhetest. Ametnikega filmi peategelastel mingid sellised inimlikke suhteid ei ole. Neid, ma hakkan filmi selle nii-öelda pika montaaži rea peale mõeldes praegu, et eks neid ametnike sai sealt ka välja võetud. Need oli oluliselt rohkem sees, aga pean sulle ütlema, et tõesti sai viitsiks vaadata filmi ametnikega suhtlemisest. Et kõigepealt, kui see kaamera on püsti, tõesti ka sa ei arva, et sa võid siis ka eraldi 5 aastat võtta seda, et sa istud nagu nendes võimukoridorides ja filmid seda, kuidas ega siis keegi ju kaamera ees ei hakka laiema, eks, ka ametnike poolt. Ja ma ütlen veel, et seal oli väga palju sellest peetimist ja inimeste jooksutamist, aga minu jaoks see konsentraat ongi siis nii-öelda nendest kahes see vasika pilguse, kes vaatab ja kes kuulab nagu sellise natuke tülpinud olekuga. Et sellest nagu tundus, et piisab, et meil ei ole vaja nagu kulutada 15 minutit väärtuslikku nagu seiklustraama aega selleks, et näidata sellest nagu dokfilmi suhtlemisest ametnikega. Ja samas ametnikud mingitel hetked olid ka väga inimlikud ja väga sõbralikud ja soojad. Nad said aru, et tegemist on kodaniku ühiskonna sellise värske võrsega. Ja oli ka neid hetki, eks ju kaamera ei olnud kohal, kus tõesti meie peategelasi väga rapsiti. Ja ka kakku on rääkinud sellest, et selleks, et saada ükskui tähelepanu, nüüd kui teile nii-öelda ninaga vastu seina juba surutud, et ta tõesti ühel korral hakkas nutma keset seda kuiva kabinetti. Ja sel hetkel mingisugune barjäär murdus, eks ju, ja nii hakati vaatama, et kas on vaja igakord nagu nutma hakata selleks, et siin nagu inimlikult või tõsiselt võetakse. Et jah, selline kaader nagu filmis puudub, aga ma arvan, et selle sama kaadri arvelt on seal midagi muud sees. Okei, aga et selles mõttes see ka see eeldus, et ütleme, kui see oleks tehtud veel 15 aastat tagasi, võib-olla siis oleks nagu ei oleks ka kabineti uksest üldse sissegi lastud. Kuule, mis asja, mingi festivali korraldamine ja milleks autode teed ja sulgemine. Aga ega need ametnikud elavad ju ka kaasaegses ühiskonnas. Me käisime linnaosa vanema juures, kes oli pööraselt vaimustunud kõikidest nendest ideedest, et on kogukonna turg ja ma ei tea, see on müüakse kohaliku kaupmeeste liha ja ta oli välismaal käinud mees. Suurepärane liikluse rahustamine. Ma olime jõe, keset Koidu tänavat. Autodel huvitav vaadata ja tõmbavad hoogu maha. Seal oleks võinud ka vastupidiseid kaadret sisse panna, kuidas ametnikud on vaimustunud sellest, mida tehakse. Aga kokkuvõttes see tee oli suhteliselt okkaline ja siis selle iseloomustamiseks ongi siis üks lühikene stseen sellest nüüd kohtumisest ametnikega. Aga samas seda, kuidas öelda, seda stseeni on seal väga vähe või et see ametnike suhtus on sul nagu filmi süžee seisukohalt viidud võimalikult nagu minimaalsele tasandele. Et kas see peegeldab ka tegelikult või oli see ka selline süžeeline valik? See oli jah, süžeeline valik, sest et oli ikkagi väga palju suhtlemist ametnikega. Aga ta on lihtsalt nii ebaseksikas, et seda ei tahaks vaadata selles filmis väga pikalt.
Et selles ametikondlikus suhtluses, nii palju kui seda filmis on, me minust sisuliselt kordagi ei näe Erkot või vähemalt mulle ei hakkanud silma, võibolla ma ei tahtunud näha teda seal. Küll aga on alati kaadris Marten. Et mulle näib, et on selline tal on selline veider vahendav positsioon võimu ja seltsi vahel. Et ühelpoolt on ta nagu anarhistide poole pealt, teiselt poolt ta üritab nagu selle võimuga kuidagi suhestuda, kasutada nende leksikat, näida arhitekti eriharidusega, selle näida siis nagu kompetentne selline vestluspartner. Samas kui kuulata, kuidas ta nende ühel ja teisel pool väljendub, siis mulle tundub, et temast ei saada nagu kumbalgi pool tegelikult aru. Et lause stiilis näiteks, et siia tuleb just kui nagu mingi avalik funktsioon, tundub minu arvates nagu arusaamatu nii linnale kui seltsile, et teistel karakteritel on väga selline konkreetne visioon, abilinna ütleb, et kirjutage projekt, eks ole, Erko selle peale reageerib, et ei, et nagu ametnikega ei ole üldse mõtet asja ajada, et saab ka ilma. Aga samas Marten nagu ikka nagu meile ikult üritab, et võitku see küsimus siin selles asjas peitus nüüd. See, et Marten on rohkem käib ametnikega suhtlemas ja samuti oli seda Mari Jüssi, keda ka filmis väga vähe näeb ja kakku, et see oli nagu selge otsus, et Erko nii-öelda Prussakovi aegadest oli väga eredalt jäänud meelde ametnikele, et see oli täiesti teadlik valik, et Erkot mitte saata nagu kohtumisele ametnikega, et ei tahetud nii-öelda, et see sild Prussakovi rattaühingu ja uue maailma seltsi vahel oleks nii-öelda läbinähtav. Mm-hmm. Et taheti nii-öelda puhtalt lehelt alustada, et kui Prussakovi selts oli selline nii-öelda protesti aktsioonidega tuntud, et siis uue maailma puhul algselt rõhutati kohe sellist nagu puhast positiivsed kuvandid, et see ei ole nagu mingi kodukandi selts, kes nagu ilmselt võitleb millegi vastu, vaid pigem see on see, kes nagu loob uusi ägedaid asju. Aga see sama esimene tänavafestival ja nii edasi. Et siin, et Erko ei olnud alguses isegi uue maailma seltsi juhatuses. Siin ta sai alles teisel aastal või kuidagi niimoodi. Aga mis Martenisse puutub, siis ma arvan, et Marten on väga, kaasaegses kõnepruugis öeldud, väga terav pliiatse, et tal pea lõikab väga hästi ja ütleme, ma arvan, et Marten on 60-aastaselt selline väga hea küps arhitekt, aga see, et kuidas ta, ta on ise ka enda üle nalja teinud, et ta on nagu selline, sama need nii-öelda unistuste pilvedest natukene oli, et see, kes genereerib, eks on mõtteid, aga need mõtted on nagu hästi vägevad, et neid nagu need ei ole lihtne ellu viia. No kas või see sama, et Marteni kui kunstniku, kui looja, kui arhitekti unistused sellest puht arhitektuuriliste võtetega selle linnaosa muutmisest, et kuidas need sama tänavad laiemaks, eks ju, sillutis, mitte asfalt, siteerides seda filmist. Et ja filmis on alati ka see, et kui sul on ühe stseeni jaoks aega, ma natuke kaitsen Martinit, aega on nagu loetud sekundid, siis tõesti, antud juhul ei olnud üldse oluline see, et mis seal nüüd konkreetselt on, et mis case seal nii-öelda on laua peal. Vaid see, et Martin näeb asju suhtlema ametnikega ja tal on oma selline konstruktiivne ettepanek mingite teatud asjade suhtes. Aga see, kuidas ta ennast väljendab, see on ju klassikaline nagu noor inimene või see tuleb ju ka ajakäigus see nii-öelda oma mõtte fokusseerimine või et kuhu sa tahad välja jõuda. Aga ma arvan, et Marten on hästi mõistetav nii omade hulgas kui ka nende linnaametnike seas. Ise asja on see, et kas temaga tahetakse nagu kaasa mõelda, et kas need tema unistused ei tundu nagu liiga utoopilised nagu praeguses hetkes. Need, mis me ütleme 20 aasta pärast, ütleme, et nii saabki ainult või nii on ainu võimalik, eks ju. Mm-hmm. Et Marten ilmselt juba tänase päevaga looks sellise väga kifti, ma ei tea, mingisuguse Berliini või Amsterdami heas mõttes ökolinnaosa reaalsuse ehitaks kohe valmis. Aga kas see tänapäeva Eestis on võimalik? Mm-hmm. Kindlasti on.
Et uue maailma filmile on viidatud ka sellise, on viidatud ka kui täiskasvanuks saamise loole. Et mulle näib, et sa põhimõtteliselt nagu nõustud selle positsiooniga. Ja siis, noh, et kus see lugu näiteks, see on kohati ka minu arvates süžeeliselt tund, et filmi alguses on, on kohe sellise seen, kus, kus on Erko monoloog, et algul ta räägib seal siis sellise muigama irooniaga, et on talle nagu öeldud, et kui saad 30, eks ole, siis ostad auto ja hakkad normaalseks inimeseks, nagu me kõik. Samas filmi lõpus pärast oma perekonna lagumine, mis on, on sul Marteni selline monoloog. Kas me peaksime lõpetama sinna koha? Aha, vabandust. Okei. Okay. Aha. Okei, pommin nees. Filmi lõpus pärast, või lõpu, filmi lõpupoole pärast oma perekonna lagunemist, Martin jõuab väga sellise, selles monoloogis jõuaks väga ketserliku mõtteni, et võiks oma töö eest palka ka saada, et näed, et jõuaks lapsele süüa osta või. Ja edasi juurdleb siis nagu selle üle, et mis on kodu, mis tähendab, või no väga selgelt viitab sellele, et selline vagabondi elu teda nagu enam ei, noh, ei rahulda või, et tal on tekinud nagu selline väike identiteedikriis või, et see vagabondi elu ei ole enam nagu see väärtus. Ja see teema arendus minu arvates kulmineerubki seal filmi lõpus, sest tseenis, kus Marten näitab kaku ja enese uut visiitkaarti, mille on see Community Toolsi roheline logo. Et kui viimane pidu, kus vahepeal kadunud ja siis nüüd jälle välja ilmunud Erko pidutseb samal ajal kui kaku üksinduses raamatut loed tähistab just kui selle seltsimaja projekti lõppu, siis see rohelise logoga visiitkaart tähistab minu arvates sellist nagu positiivset programmi või, et see Community Tools on selline bürokraatlikult vettpidav kodanliku algatus, et noh, et selline asi on ka võimalik, et noh, et saavadki palka ja teevadki aruanded ära ja asi nagu toimib. Samas ma kadustan, et inimesed, kes seda logo kohe nagu identifitseerida ei suuda või kes ei tea, mis asi on Community Tools, et neile jääb see seik noh, nagu märkamatuks või. Ja filmi lõpp see kaudu nagu ähmaseks, et mulle tundub, et sa selle manöövriga noh, taandad kogu selle filmi nagu veelgi rohkem selle noh, selliseks noh, mängufilmiks või suhtedraamaks. No võt, seal on see, et noh, mingid valikud paratamatult on vaja teha. Et see, et mõmest ka see Community Tools, ehk siis noh, kogukonna tööriiste, mis on siis konkreetne arvutisüsteem või netisüsteem, mingisugune lahend, mille on ka paralleelselt selle uue maailma seltsiga aetud, ma julgen öelda, siimesed poolteist aastat, aga mis ei ole ka päris nagu uue maailma selts, vaid no, see on palju laiem või see on see, et kuidas seda uue maailma peal katsetatud praktikaid nagu viia edasi, et selle lahti seletamiseks lihtsalt, noh, see ongi nii-öelda film 2 peaks olema seal juures, et see oli mitu huvitavat mõtet, mida tahaks nagu kommenteerida. Ma mõtlen just seda... Täiskasvanuks saamise küsimust näiteks. Et siin näiteks mul on hea küsimus, et ma eile puhti juhuslikult kuulsin, et kakust on saanud presidendi nõunik. No võtta, et kuidas sa sellesse suhtud, küsin ma sinult, Indrek. See ongi nagu selline, mulle nagu tundub, et see Erko nagu ide, et saad 30 täis ja hakkad inimeseks, et, noh, et sellel on teatav iba või? Aga see on jälle see kontekst, kus mulle see, ütleme, Community Tools, aga mingis mõttes ka näiteks Eesti puhtaks või noh, et need aktsioonid, mis nagu, noh, kus on suhestutud nagu täielikult selle projekti majandusega, et noh, et nagu omaks võetud see situatsioon, et sa saad küsida selle jaoks, et sul tegelikult on võimalik nagu selle kogukonna tasandilt seda teha, aga samas sa nagu pead leppima sellega, et sa pead nagu suutma selle masinavärgiga ka nagu ära elada. Et ma nagu presidendinõunikud on võrdlemise märkamatud tegelikult, et ma täpselt ei tea, mida ta seal nagu teeb. Et mul ongi nagu võtme nii, et tegelikult peaks siis kõigult küsima, et kas ta läks sinna siiralt on ju, või läks ta sinna tööle. Et noh, ma ei tea, ühelt poolt ma usun, et ta läks siiralt. Aga teiselt poolt ma kahtlustan, et see kujunud talle lihtsalt tööks. Selle kohta ei oska öelda, ma arvan, et ta on väga hea inimene, õige koha peal. Ja et kes siis veel on? Jah, et kes siis veel, et kes on nii-öelda tulnud läbi sellest igasugusest raskustest ja rõõmudest. Aga veel selline Marteni koha juures, et tegelikult, kui sa seda filmi tagasi keerid, või, et ei tahagi kõigest nagu,
et las see võib see see lõpuosa tegelikult ma soovitangi et jätta see rohkem nagu saladuseks või jätta see tõesti jätta selle arhiivi pärastiseks selle lõika see osa välja aga ma võin sulle öelda et Martin räägib seal selgelt sellest et ta on endiselt siukene seikleja nagu ja et ei tea kus ta on kodu on seal kus on seljakott kodu on seal kus on seljakott ja seljakotis on tal aluspüksid No võt, ja seal, aga see, et ta tahaks tööest palka saada, see on hästi inimlik soov, et see, et Martin on kõik endast annud, ja isegi selle sama community toolsi, kui tehnud eraldi film, näiteks sellest, kui keegi viitsiks teha, siis Martin on kirjutanud taotluse niimoodi, et ta on kõik sisse kirjutanud, kuid ennast, kui nii-öelda ühte idee autorit, on ta tegelikult eelarve rea pealt täiesti välja jätnud. See on absurdne, eks ju? See on täiesti paradoks error, Tal ei ole raha, et ta ajab suuri asju, aga tal ei ole raha selleks, et osta lapsele süüa, eks ju. Et ma ei tea, et see on selle, no see on huvitav, eks ma arvan, et selliseid kõige paremas mõttes nagu idealiste on veel teisigi. Aga samas, noh, ütleme, olles raskes olukorras, ta ikkagi tajub seda, et maailm võiks talle kuidagi vastu tulla, eks ju. Keegi võiks, noh, nagu Jürgen Roost luuletus on see, et ma olen inimene 24 tundi päevas, keegi võiks anda mulle sellest tasuta raha. No, vaba citeering. Et ma arvan, et Martin oleks üks see, kes kellele võiks anda lihtsalt nii-öelda elamistipendium selleks, et ta saaks nagu suuri asju ajada. Aga ta ei ole ka ilmselt selline klassikaline noh, töötaja 8-5 või kuidas seda öeldakse. Et selles mõttes sa võidki võtta seda noh, ühte ja teistpidi, et iga üks nagu näeb neid... No seda filmi on ka nii huvitav, kuidas need tagasi peegeldused on, et seal on ikkagi üsna erinevalt aru saadud. Ja paljud on ka saanud nii aru, nagu ma olen seda nii-öelda kavandanud seda filmi tehes. Suures osas ju on see loetav väga hästi. Aga just sellistes variatsioonides on... Aga jah, selle võib-olla isegi jätaks selle, et see Erko ja viimane pidu ja see oleks veel nii-öelda tõttud mis nagu saladus. Või et las need okay. inimesed, kes tulevad kinno, Ja ütleme, kui see ilmuks nagu pool aastat ilja, et siis sa võiksid seda kasutada. Aga võtan arvesse. Aga kuidas sa seda lõppu muidu nagu ise selles mõttes mõtlesid, et noh, et minu jaoks see lõpp jääb nagu lahtiseks. Või ütlen, ma oma artiklil on ka, lõpp on nagu puudu. Sest ma tulen räägin suga enne, et äkki ma siis suudan välja mõelda, mis on lõpp. Lõppu kindlasti ei pea olema filmi kirjeldus, et kuidas ta filmis lõpun on. Arvestades seda kui arhiivmaterjali, okay, seda, et ma ei soo juba jutule võtsin. Või sa mind juba jutule võtsin. Ma arvan, et seda, sa võid seda käsitada nagu Austraalia aborigeenide sellist nagu muinasund või kuidas see on see daydream. Et see maailm on nagu pidevast loomises, sama uus maailmga. Et siin nagu puudubki selline väga konkreetne lõpp. Lihtsalt selle 5 aasta jooksul ma tajusin, et see koht, eks jätta see saladuseks, et milline see lõpp siis on, et siin on nagu mandala, on nagu täis laotud. Mm-hmm. Kujutad sellest liiva mandalit, eks? Yeah. Et siin on nüüd on see selles täiuses olemas, et kõik, mida me siia nüüd juurde lisame, see tekitab juba mingisuguse mitte lõpetatuse tunde. Et seda on paljud öelnud, et milline lõpp, eks see on, kas see peaks olema selline lõpp või teissugune. Ja isegi me oleme arvutanud seda suuremas ringis, et kuidas ikkagi lõpetada ära, aga mingil hetkel mul tundus, et see on väga hea lõpp, kuidas ta nagu lõpeb filmi mõttes. Mm-hmm. Aga elu läheb edasi. No kindlasti me ei näe ette, ainult Jumal teab seda, mis saab poole aasta pärast uue maailma seltsist. No selge on ju see ka, et kuigi seltsimaja on kinni pandud, et ega see elu läheb seal edasi. Võibolla on hoopis mingile teisele tasandile. Nüüd kui kaku on ka seal. et siis see võib hoopis midagi palju uhkemat tulla sellest asjast. Okei, okay, ütleme kaku seisukohalt. Ma täpselt ei tea, kuidas laheneb, aga lihtsalt sellise ütleme, inimese enese poolse positiivse hinnaga koha pealt. Tartus juhtus see, et müürilehe peatoimetaja Helen Tammemäe läks tööle linna kultuuri osakonda. Ja siis me esimese hoopiskogu kohkasime, et okei, okay, et nüüd me oleme oma toimetajast nagu ilma. Aga kui ma siis nagu paar nädalat hiljem sattusin Heleniga rääkima, siis Helen ise oli väga positiivne, et võtku tore, et nüüd mul on hästi palju aega lehega tegeleda, et ma ei pea enam öösiti kuskil baarides töötama.
Okei, okay, aeg näitab, kas see nagu pidas tõtt, aga pidas vett, aga noh, et ta enese nagu lähenemine sellele, et nüüd mul on palju rohkem aega. Mm-hmm. Et mulle, mitte sellega üllates, mul on hea meel selle üle, et ta suutis asjale niimoodi vaadata. Mina ka ei tea, mis saab uue maailma tuleks. Ma arvan, et see kindlasti läheb edasi. Et see on mingisugune vägev asja on liikuma pandud ja et noh, saame näha, eks, et kuidas see, mis kevad toob. Noh, sügise talv on alati kuidagi vaiksemad olnud, aga see on huvitav. Meil on võimalus see aeg ära oodata, mis siis ikkagi päriselt juhtuma hakkab. Et kas kaku suudab nagu viia sisse? Üks kõik, kes võibolla tekib mõni uus kaku nii-öelda. No ei, ma tegelikult nagu mõtlesin, et kui kakul on nüüd nagu peaaegu institutsionaalne nagu institutsionaalne positsioon vist anyway, aga äkki on isegi mingi võim, et nagu huvitaval. Nüüd hakkab seltsimaju nagu kerkima. Või et tähendab, ma olenki nagu Margus Tamm mulle näiteks viitas sellele, et uus maailm saigi nagu mingis mõttes mingis eeskujuks, et tekiski terve hulk. Jah, minu mõelest ka, et see uue maailma tuules on tekinud kõik need Tallinna linnaosa seltsid, et nad kindlasti oleksid tekinud kunagi. Mm-hmm. Aga ma arvan, et see uus maailm mõjus nagu selline katalüsaatorina, et see kiirendas seda reaktsiooni ja pani selle asja nagu käima. Et ma arvan, et ta tõi nagu tuleviku meie õuele, ütleme nagu aastakene või kaks kiiremini, kui see oleks nagu reaalselt juhtunud. Siit tegi küsimus, kui palju seda sinu film nüüd veel forseerib? Ei tea, jah. See võib ka olla huvitav, et kas see nagu innustab või siis just pigem mõtleb, et oot, et kui see ikkagi nii raske on, eks, et kas üldse tasub ajada. Aga ma arvan, et see pigem võiks innustada. Et just, et teised, mul on tunne aegalt, et nii-öelda teised need Tallinna kogukonnad aegajalt ka vaatsid nagu uue maailma seltsile, no mitte nüüd päris alt üles, aga nad vaatsid ikkagi, et see on nagu mingisugune kooslus, mis on nagu hõbelusikas suus sündinud. Mm-hmm. Et nendel on kõik nii lihtne, nendel ei ole mingisuguseid raskusi, et noh, kuidagi ongi nagu perfektne värk. Mm-hmm. Et ma arvan, et neid kindlasti see innustab, et nad näevad, et need inimesed on ka väga palju pingutanud või et kui raske on tegelikult see sama idee, et ütle naabrile tere või et sinu kodu võiks alata juba tänavalt. Aitäh! Aitäh sulle!